Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fatrigilla, onoráre Rohingya MCN ot mazé añárar uggúa bicí dhoóñr hasti, zibá Mastor Anuar sáb, Los Angeles, California ttí LA Rohingya Society r president, zibáye giyói de ottót bicí koumolla zeddúr báfiyóre, uggúa maincór zar zeddúr báfiyóre koumoré hósla di fare, giyói de ottót bicí kucícot accílo, asé yó, ehóno. Tóile héndilla aziya kissú hotá onorálla bóliyóre añí sámne aiyédde 23 taríkor mazé kissú mamela Rohingyallá bóliyóre kissú bála bura ki óit fare yíanoré fusár goríbolla bóliyóre añí Mastor Anuar sábore dawot goijjí ANCM TV r mazé. Assalamu alaikum, Mastor Anuar sáb. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja, onoré koumor muúntu kissú dase opinion olla, koumor hás kissú, koumor ttí kissú dase itminan olla kissú, onottí dase interview gorá zar, onottí kissú hotá fusár gorá zar ziya, one iín zeddúr báfi faro, héddur koumoré hasti zeddúr loiyóre forai ba buzái faro, héddur buzái diba ze, incállah. Foila surot onor kissú dase onor giyaré introduction dile gom óibo ze. Toi añár nam óilde ki Anuar Kimawi, añí Los Angeles, America táki. Ehónor halotor mazé añí LA Rohingya Society president, añára ottú uggúa NGO, íbaré añí eçé lead gorí diriya. Toi aziya ANCM torfóttu 10 tarík, 7 mac, cónibare, 2021 or mazé Skype through ttu añáre kissú koumor future lla sámne aiyédde. Ehón Bormar halot bicí nazuk óiye de ottór mazé kissú jinis añárar koumottú zani rakíballa buli tuñí sual zuab goródde yíanor mazé tuáñre becá becí cúkuriya di yián zana zar. Ji, jazakallah khair. Foila cúrur mazé maicá bazi ar foila cúrur onor sual óiye de ze, aiyédde 23 taríkor mazé military council ICJ mazé házir óibo en hoór, kissú añárar báiyainde Rohingya zana wana kissú zará asé tará hoódde ki zai no faribó, taráttu dhor asé. Ar Bormar government e hoódde añára zaiyum, házir óiyum, yíanor babote onor báfa keén ze? Toi tuáñr foila sual de becá becí cúndoijja óiye halotor mazé. Kiyólla Sea Council military government hoóde íba ehón decór bútore asé. Toi añára Rohingyalla buli Gambia through loiyóre case goijjé yián Bormar government ore goijjé de. Ji. Bormar government e zetót goijjé, zetará héçe bútore asé, hítar atti zaiyóre hámaká safai diya foribó. Yián, ji, donna Rohingyalla buli becá becí bála óibo. Kiyólla ehónor halotor mazé, zettór mazé age NLD government or zobanat, NLD e 2015 or mazé power fai, 2016, 17, 18 or mazé añára Rohingyar uore ze genocide ókkol óigiyoi, hín NLD government or ottór mazé óigiyoi de. Ji. Toi ehón military government e saádde ki, e genocide óiye de híbare NLD government e order diye de, tolla military government e goijjé de. Toi ehón military government ottu e proof ókkol hín beggún asé. Ji. Toi híta zaiyóre zettór mazé ICJ mazé zodi zaiyóre añára case or mazé zodi hítara zodi yíanoré argue goré, yíanoré buzá de óite aile, toi añárar koumolla yián ekkán becá becí gom óibo. Zodi hítara zodi no zar bole hoile añárar case án late ói zaiboi. Ar añárar ehón decór bútore asé de, añárar koum Rohingya híinoré aró becá becí zulum goríballa ekkán mouka ói zaiboi. Ji. Toi ehón hono NLD government zettór mazé decór bútore nai, toi ítarattú hono héçe zaiyóre arekbar buzón giya goríba hé mouka yó nai. Toi etolla añí e time ibár mazé ICJ court or mazé military government zaiyóre saf saf hítara keén keén zulum goijjé de, hone order diyé de, etolla goijjé de, keéngorí goitté hoiyé de, yián goijjé de, keéngorí gorí giyé de, yiánoré ítara zudi héçe safai dile, añárar Ruáingar kes yían ó zoldi ói zaiboi, ar añárar Ruáingalla beca beci bála óibo de, yíanoré dekíyore añáttu yían behétor óibo buli añáttu zana dito mone hoór. Ji, dusra éçe fóñti ze añí ekkán onor fóñti plus gorír, ziyán ehón sai kaunsi military sorkar zibá asé, ibáye tutule Ruáinga éçe nái en hoór zeya. Ji. Ji, añárar 135 fua koumot, añárar bútore koum asé de hínor bútore military giyói de ottót nái, te ehóno nái, aindao no táibo en hoiyóre hítara ki gorér ze clear cut juab di féler, sai boucóu ze asé híbaye nize baze ugothai. Há? Yar baade zaiyóre tóile héndilla manúic hodúnolla bóliyóre moddima fáisala goríbolla bóliyóre hotábattára hoibólla zaibo ne koumottú yían confusion ot asé de ze koum. Yían báfer de ze. Hítara héçe zaiyóre zetómma de issue dibo, hítarar nam ki foribo? Hítara de decór bútore táiyore de yían de misá hotá hoódde. Ruáinga hoódde Borma no bonibar agottú lóti asé, házar házar bosór foijjonto éçe asé. Age zedún government giyói, unor zomanat óite, tará parliament zomanat óite, Ruáingattú tarár loiyóre hoóde kudilla right accíl, beggún accíl. Táiyore baade añárattú parliament member óiye, parliament mazé zaiyó faijje, beggún gorí faijje. Toi military government aiyóre ya bola zuri hoilé, toi ya tarálla case goijjé de, hone goijjé de? Ruáingar turottú goijjé de. Toi hítara Aung San Suu Kyi ze ere issue diye de héçe, ARSA ye añárare attack goijjé, añára cleansing goijjí buli tará nize bade hoiyé. Toi héçe Arkanor mazé zodi Ruáinga no táile, toi hítarattú e case or mazé baza ke foilló? Ji. Wá de ki ICJ court hoóde hín kanunor hín legal. Ji. Toi hítara éçe zaiyóre yían nam no dóri keéngorí? Ji. Toi etolla hítarattú asfice mani za foribó de yían añí dekír, no manileyó incállah duniyai zettór mazé beggúne mani félaiye. Time uggúa aiyé incállah hámaha añára Ruáinga hoóde ibá héçiyar bona fide citizen adde, héçiya thaim tade yían arbar proof óiyore aibó de yían ó dehá zar. Ji. Dusra sualor mazé onor hañsé arekkán sual asé de ze, ziyán ehón NUG government asé de. Ji. NUG government or loiyóre koume kissú nizor Ruáinga zate kissú plus goríyore ítarar fóti ham gorí zaibo enkor. Kissú maincé gorér, goríbolla buli kucíc gorér. Yíanor through koumolla ki óit fare ze? Antas. Yían ehón halotor mazé añárar koumolla beca beci ekkán kimoti sual óiye. Ar maincóttu beci confuse óiye. Ji. Beggúne dekér de NUG government aibó, duniyaiye support goríbo, tará honó decór bútore no. Ji. Tará baáre, tará ehón ze hoór hín, baár kule muké hoódde. Ji. Tará honó practical or mazé, anonor mazé tarálla beca beci muckil asé. Ji, taráre aiccé badama en hoór ze ya. Eé, ítara uitarare aiccé badama hoór, ítara uitarare aiccé badama hoór. Ji. Mogor ehón decór bútore hon tará asé. Ji. Yían zanibo. Ar ítara NUG government elan goijjé de héçe. Ji. Ibá president adde ya time camp gul diye. Ítara de ehón ziyólor bútore ítara mora loiyóre ki bec kom. Ji. Toi híba ela government zinda kene yían buzí faribá. Ji. Ítarare duniyaiye ekbare ek sátolla support gorók. Mogor ítara zai hoçé zaiyóre hókumot goríbo de. Ji. Hoçé zai ítara kanunore gorí dibo de. Ji. Ar Ruáingaye asól ze demand di, tará hoódde ki Ruáinga añárar bái boinain, Ruáingare añára mani loiyum, Ruáingare añára endilla arbar hoóde hoóde, decóitta buli óre añára hók ókkol beggún di zaiyum. Tará muké hoór eri, taráttu executive order niyalaite president noóile time bank guruttu híba order niyala foribó. Te hé niyalaibó de dili don de ziyólor bútore. Ji. Te gorí ai no faribó. Ji. Te Allah, añár nozoriya añí hétteলে to hoidde ki, 1 tarikor mazé, zettór mazé military government e power ore giya control goijjé, military government e hoiyé de hotá yían, power ore control goijjé, Ji. Ya hoóidde ki ehón tará tará baijjé añáráttu saái táa foredde. Ji. Añáráttu honó uikká yó tal diya no forer, ikká diya no forer. Tará hondilla goré añáráttu híyan saá forer, añáráttu añárár kes hondilla goré híyan saá forer. Baade híyan añáráttu ekkán faisala añáráttu kiyór uore za foribó de híyan. Añáráttu híyan mazé zonnán behétor óibo. Ji. Tóu baade aññí tuáñre LMLC babote, Sixth Council babote buzáiyum. Ji, ji. Yían ó continuous nai buzái zaigói na. Ji, ji, ji. Ehón military council óiye de ki decór bútore hítara power loi dótto óiye de ki, añára power ore control gorí de. Ek bosór baade añára zedin eçé election fraud óiye, decór bútore hítara age gorí giyé de government e, NLD government e ze ki golot goijjé, híinore añára hísab gorí baade ek bosór furailé añára election diyum. Ítara hotá ekkán India raye hoi felaiyé. Ji. Toi híyanor mazé zodi ehón saitó sailé, ji, military government ore felon, hítara ekkán deki deki duniyar pressure aiyé de, aijja oinno gín hítara zodi mare de óile, hítarare background loi hítara yó duwa super power fisóttu loi bóri. Taráttu dhor nai ekkán, ar kessú nai, kiyólla tará ehón decór bútore asé. Ji. Toi uggúa government hoó de yían, ítarattú decór bútore asól ki lage, oboicce ana. Yían, ji, miyo asé. Te yían, ji, si ana. Ji. Hísab yían, yían ítattu asé. Ji. Ugure ana, kanunore, ji, bodolon, banon. Ehón ítarattu, ji, 2008 kanun ítarattu asé, íbattu loi loi ítararin, tarár kanun motin tará gorér. Ó, ji. Ar óiye de ki demand kán koi ana. Ya Allah, ji, honó ekkán manage goron, óre endilla gor, óre endilla gor, endilla gor. Ei, ji, sergan tará aijjó foijjonto gorí farer decór bútore. Ji. Tui government ehón hín kessú gorí no farer, hín de beggún ítara no farer. Ji, ji, ítara NUG kessú gorí no farer. Kessú gorí no farer. Toi kessú gorí no farer de hítara, hínore sáñt diyóre, híne keéngorí añárar hókor lok di aibó? Bolod goruttú dudor aca goijjé manúic falla ze. Toi etolla ze power sairgán táke hín ze taráttu asé, ji, ítara kessú goittó sailé faribó, ar oinno gíne fare de, faribó de yían aññí no dekí, hás gorí NUG government hoó de ítara héndilla faribó de yían no dekí, héndilla mesalor mazé saitó sailé. Ji. Zettór mazé unu government, ya democratic government accíl. Ji. Ne 1962 mazé zettór mazé ana tein gorí felaiyé. Ji. Ne uine foila cúrur mazé ei sairgán jinísore kaim gorí felaiyé. Tará, ji, tolla felaiyé. Ji. Oboicce ana, thík asé, ana, UPW ana, siman sairgán loi felaiyé. Ji. Tar baade uti uggúa endilla elong dar endilla uggúa government ói baade unu decór mazé tifi no fariyóre baade keén gora foijjé? Ji. Bagi ói za foijjé. Bagi ói za foijjé. No fare. 1990 mazé kiyólla hoó de Aweya Asuya bonne Aung San Suu Kyi bái tará, Sin Win government ki gorí foijjé, kessú gorí no fare. Cílle lomor mazé hoó de, ebbare Borma dec báñgi agreement sói giyé báñgi goilló. Ahéri mazé keén goijjé, beggún hoó de aiyóre baade fot dóri decór bútore gola age foijjé. Gola age foijjé, fot dóra fore de yián hóraf. Ji. Etolla Bormar mazé 1962 baade óite héçe siyasire kéla de military ye. Ji. Ítara zeddúr buzí fare Bormar siyasire, tará mone ze mone hoó zeén gorí fare, héndilla ar oinno public e gorí ai no fare. Ji. Toi ehón beci halotore dahá zadde, aiya 6 mac ói giyé ítara military ye, ji, power ore control goijjé de. Ar 6 mac baade ya hítara Aung San Suu Kyi tarare gono gono kugurot tule giya tule tar baade ziyol di felaibo. Zettór mazé hítara abar election dibo, Borma koum asé de, héçe oinno koum asé de, hínor hono biccác nai. Biccác nai. Hítara election zettór mazé elan goribo, military ttu 25% tái zaiboi. Tái zaiboi. Ceng kaiye tái zaiboi. Ehóno Mogoze tái zaiboi. Tar baade aró gura gura party ókkol hoó de tái zaiboi. Ji. Zettór mazé tará election goribo, tar baade tará zitiyóre government bonibo. Toi, ji, ya NUG hoçé zaibo? NUG hoçé zaibo? Tará hono zaibar asé né, hono kessú goribar asé né? Ji, ji. Nai. Toi etolla ji, kessú nai, goribar nai. Military government e zadde mamala ibá héndilla. Toi añí híyan zettór mazé dekí, toi etolla beci safe. Borma decór mazé NUG government abbar power or mazé aibó, hítara hálot goríbo, hítara endilla gorí faribó, yián nozor, etolla añárar bái endilla hoó foribó de ki, zikká hoó de bar kule nasi, inor mati fude nasile no óibo. Añárar hók añára keéngorí faiyúm, añárattú yián asól báfi za foribó, tarari tara ói, mogor añárattú yari, añárattú óiyor bade, añára keéngorí sarme bori faijjúm. Ehón añárattú beci united óibar dorkar. Eçé añárattú bout zone bout dhoilla mukálef gorér, ikká gorér, mogor híinore añára sai no faijjúm, ze maincé no buzé, ítara buzíballa añára dua gorí faijjúm. Añárar kismotore, añárattú bodolon baade, añárare honó NUG government e bodoli dibo de yián no dekír, honó military dekír, honó Moge yó bodoli dibo de no dekír, honó Moge yó hók dibo de yián no dekír. Toh etolla añárar fura Rohingya bái yián sára duniyar kuna kunat asé de bái, endore ó jinis yián hoité mone hoó de ki, nizor báfa, nizor meçilla, nizor koumottú gora foré, nizor koume zodi añára unity ói zodi bodolito saile, koum uggwar kismot bodole. Toi meçir kismot bodole, toh añára fura Rohingyar koumor kismot bodolibo buli añár hotáre eddur mazé céc gorí. Accá, arekkán sual asé de, arekkán ciz asé de, ziyán, yián onora añí giya gorír, ezafa gorír, ekkena goríyore, ekkán ciz asé de, duñrar duniyair mazé athaluk dodde, oluk dodde uwá asé de ziya. Bormat howa asé? Bormar mazé de tinnúa asé. Tinnúa asé. Te ehón tinnúa íba hon kanunottú neelaiye ze? 2008 ottú neelaiye. 2008 ottú neelaiye de. Íba zettót 2008 ottú neelaiye, Amiyot Aluk dhob, Resul dhob, Renil dhob, tinnúa neelaiye de. Ehón NUG mazé howa ze, NUG government e hoódde, hoóde 2008 or ubedire añára ki goijjí? Ebbere delete goijjí. Hé, toi delete goijjé. Fore goijjé de, ítara de eçé bar gorí kagozor fore goijjé de, ítara de hoto taji ibar fore rogi óito. Ne, ítara yó abbar eçé fore uccai de héndilla ekkán system dahá zar ze, añí onore yián sualor mazé foóñsai dir. Ehón zibá niki NUG government e de asé CRPH uggúa foila cúrut baindé, parliament. Ibá ki? Ibá óiye de parliament bandilo ze. Hé. Parliamentor bútotti uggúa luddo banailo de NUG, National Unity Government. Hé. NUG r bútotti ar uggúa bair goijjé ze, one lot no falla yián. Ki? NUCC. Hé. Ibá de asé de NUCC, aijja korib 4 din foijjonto óiye NUCC buli hoiyóre uggúa bair goijjé de. Foila parliamentotti sum pressure dile NUG government e yiánore ki goríbo? Pressure goríbolla kucíc goríbo, kissú ekkán goríbo. Ye NUG government otti parliamentotti dile, CRPH ottu dile NUG government ot zaibo, NUG government ottu dile NUCC r mazé zaibo. NUCC hoódde zibá niki ziya 2008 or kanun mozin 8 thaim pongke uggúa no accíl ziya. Hé, hé. E 8 thaim pongke government bandilo de. 8 thaim pongke government hoódde híba parliamentotti baro uore. Ítara ya Aung San Suu Kyi, Daw Aung San Suu Kyi lai ar uggúa ítarar affúe buli hoiyóre íbare muúntu diyóre NUCC uggúa bandí raikké ze. Toi Ruáingalla ziín ham óibo buli zará acá gorér, NUCC de aijjó ziyólot mazé, íba government aijjó ziyólot, ínti fúçi, ínti ítara súçi aiyóre baade, hítara aiyé zodi akonte po goré híbare, toi óibo de héndilla, ager giyói de kanun mozin dahá zar ze. Ehón onor buzot keén aiyér de? Íba de baittar mazé juab dite de íba de óit no fare. Ítara de NUCC bandíbo buli hoódde ítara de ehón tuñí hoiyó fán ziyólor bútore. Te ítara de hén tuñí tará bá ziyól diba laibo. Tóile ítara de 10 bosór neeli no óile ta 10 bosór mazé somoi gora foribo niki? 10 bosór fán ítara zetodin neeli no fare, ítara diyum buli hoi hoi, CRPH e fac goribo, NUG government ot tuli dibo, NUG e, NUCC lla buli ore entezar goribo, Rohingya diyum ne no diyum, hítara aiyóre signature goille ba Rohingya ódde, ítarar foti ham goijjum ne no goijjum, yián ódde zeya. Ya hítara ai no faille waiting ot táibo de zeya. Oneke bosór yián to honó limit to nai. Toi yiánor acá gorí ar ki faida asé? Tó koume NUG r fúañti ham goríbolla bóliyoré saáiri ze yar baad uddún. Tó etolla hoóidde ki, uottú hoógi fán, NUG re adde, ki nang hoó, CRPH, NUCC, inore zodi soñe goré de óile, Ruáingga inde ere decór bútore asé de, ino fúrai zaiboi, bar kolo ino tó honó acá no táke, ze dúrot táke, ji, dúrot zindigi fúrai zaiboi. Ji, ji, mottí gom lager hotá, bolot guruttú dudar acá goijjé fán, hoilam de. Toi inore acá goríbar nai ni, toi añárattí, añárar tengor uore añára kengori tíai faijjum. Añára ebbáiyere ebbáiye, añára kengoriyore bukot bazailiyore sárma furi faijjum. Añárattí ehón kucíc adde mehénot íba za foredde. Incállah. Añárattí made, meçi made, añárar hók labori loribálla, kurbani dibálla, zetan bái ene asé. Toi añárattú zentú bái hítarare ene sáñt diya foribo. Añárattú eçe ar hodúnore, añárare acá dedde hínore sáñt diyore añáralla to honó faida nai to. Añáralla hone faida goribo? Añárattú hítarar uzu saiyore hítarare zeddur modot gori fari, heddur physically fari, morally fari, financially fari, añárattú yián gora foribo buli añí hoiyore hotá rakí. Ji, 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 ji. Jazakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakallah khair, maisab, cúkuriya ze, mane, zeddur diyo, hotá hoiyo yián, incállah. Ainda yó acá gorí, incállah, ze honó ekkán bála burar mazé onore dakile aiccó na ze, Allah zodi toufik dile. Ji, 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 beca beci cúkuriya, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.